Wel, helo eto, croeso i'n Oedfa ni. Mae'n gret eich bod chi wedi gallu ymuno gyda ni eto. I ni'n mynd i ddechrau yn gweddio, yn gofyn i'r arglwydd i bresennoli hynny ac i arwain ni ac i siarad gyda ni wrth i ni edrych ar ei airau. Nawn ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am ddiwrnod arall yn dy gwmni di ac am gyfle arall i ddod i droi ato ti fel hyn arglwydd mewn addoliad ac i dygeisio di yn dy air. Plis ni di siarad yn ei arglwydd. Plis ni di enllenwi ni ar ysbryd glân a delio ni yn ôl yn anghenion ni. Maddau ni'n pechodau ni arglwydd a'n diffygio ni a gwna ni'n debycach i'r arglwydd Iesu os gweli di'n dda. Ni'n gofyn y cyfan i'r gogoniant i dy enw mawr di. Amen. Amen. Wel, heddiw, dyn ni'n parhau yn ein cyfres ni'n ôl yn Genesis. Diolch i Sam am ein harwain ni trwy Salm 108 wythnos diwetha. Ond yr wythnos yma te ni'n ôl yn ein cyfres ni wrth i ni sôn am ffydd. I ni wedi cyrraedd Genesis 12. A felly'r peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw darllen Genesis 12 gyda'n gilydd. Os oes angen Beibl arnoch chi, plis trowch at eich Beiblau. Fydd dim darlleniad yn dod ar y sgrin heddiw, felly bydd rhaid i chi nôl eich Beiblau. Mae croeso chi wasgu pause mwyn gwneud hynny. Ond ni'n mynd i ddarllen Genesis 12 gyda'n gilydd te. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o'th wlad ac oddi wrth dy dylwyth a'r deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di. Mawrygaf dy enw a byddi'n fendith. Bendithiaf yr rhai sy'n dyfendithio a melltithiaf yr rhai sy'n dyfelltithio. Ac yno ti bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. Aeth Abram fel y dywedodd yr arglwydd wrtho, ac aeth a Lot gydag ef. 75 oedd oed Abram pan aeth allan o Haran. A chymerodd Abram ei wraig Sarai, a Lot, mab ei frawd, a'r holl feddiannau a gasglwyd ganddynt, a'r tylwyth a gawsant yn Haran, a chychwyn i wlad Canan. Wedi iddynt ddod i wlad Canan, tramwyodd Abram trwy'r tir, hyd safle Sichem, at dderwen More. Y Cananeiaid oedd yn y wlad y pryd hwnnw. Ond ymddangosodd yr arglwydd i Abram a dweud, Eith ddisgynyddion di rhoddaf i y wlad hon. Adeiladodd yntau allor yno i'r arglwydd, a oedd wedi ymddangos iddo. Yna symudodd oddi yno i'r mynydddir tua'r dwyrain o Fethel a gosod ei babell, gyda Bethel o'i ôl ac Ai o'i flaen. Adeiladodd yno allor i'r arglwydd a galw ar enw'r arglwydd. A phyrhaodd Abram i symud yn raddol tua'r Negef. Yr oedd newyn yn y tir, ac aeth Abram i lawr i'r Aifft i aros yno dros dro, am fod y newyn yn fawr yn y tir. A phan oedd ar gyrraedd yr Aifft, dywedodd o Sarai ei wraig, Gwn yn dda dy fod yn wraig brydferth, a phan wel yr eifftiaid di, fe ddywedant, dyma ei wraig, a lladdant fi, ath gadw di'n fyw. Dywed mai fy chwaer oet, fel y bydd yn dda i mi o'th herwydd, ac yr arbedir fy mywyd o'th achos. Pan gyrheiddodd Abram yr Aifft, gwelodd yr eifftiaid fod y wraig yn brydferth iawn, a gwelodd tywysogion Pharo hi, a'i chanmol wrth Pharo, a chymerwyd y wraig i di Pharo. Bu yntau'n dda wrth Abram ei mwyn hi, a chafodd Abram ganddo ddefaid, ychen a synod, gweision, morynion, a senod a chymelod. Ond trawodd yr arglwydd Pharo a'i di a fflai mawr o achos Sarai, gwraig Abram. A galwodd Pharo ar Abram a dweud, beth yw hyn yr wyt wedi ei wneud i mi? Pam na ddywedais wrthyf mai dy wraig oedd hi? Pam y dywedais fy chwaer yw hi, fel fy mod wedi ei chymryd yn wraig i mi? Dyma dy wraig, cymer hi a dos ymaith. A rhoes Pharo o'r chymyn i wir amdano, a anfonasant ef a'i wraig a'i holl eiddo ymaith. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air i ni. Wel, heddiw te, i ni'n edrych ar yr hanes yma i ni newydd ei ddarllen. Hanes am ddyn o'r enw Abram, dyn arwyddocaol hanesyddol
i ni nag yw e. Ond beth sydd mor arbennig amdano fe? Ydych chi wedi ystyried beth sydd mor arbennig am Abram? Wel, i fod yn onest, does na ddim llawer o bethau arbennig amdano fe. Dwi ddim yn credu fod Duw wedi ei ddewis am ei fod yn ddyn arbennig. Chi'n edrych ar i fywyd a le ddeiarnu ar y pryd. Oedd e'n ddyn reit hen, rhyw 75 blwydd oed, pan siaradodd Duw gydag e. A doedd ei wraig Sarai ddim i weld yn gallu cael plant ar hyn o bryd. Wedyn chi'n edrych ar ei deulu fe. Oedd e'n dod o deulu digon diddorol. Os ewch chi edrych ar Joshua 24, byddwch chi'n clywed fod i dadau a teulu i dadau yn addoli diwiau eraill, yn addoli eilinod. A felly doedd e ddim i weld yn dod o deulu o dras hynod o dda chwaith. A felly chi'n gofyn y cwestiwn, ac yn ddigon cywir i ofyn y cwestiwn, pam Abram? Pam ar y ddeiar las dewis Abram? Wel, yr ateb wir yw, i ni ddim yn gwybod, ond beth allwn ni weld yn glir fan hyn yw fod e ddim oherwydd pwy yw Abram, oherwydd fod ganddo fe rhyw gymwysterau arbennig neu rhyw nodweddion sydd yn dda amdano fe. Mae e'n amlwg iawn yn hytrach oherwydd gras Duw. Mae'n cael ei ddewis oherwydd pwy yw Duw, oherwydd fod Duw yn dewis bod yn raslon tuag ato fe. A ni'n dysgu rhywbeth pwysig iawn o fyna nag i ni am ein hunain yn ogystal ag am Abram. Dyw Duw ddim yn ein dewis ni oherwydd pwy ydy ni, neu oherwydd ein cymwysterau ni, neu oherwydd fod ganddo ni rhywbeth arbennig i'w gynnig i ddiw. I'r gwrthwyneb mae'n dewis y cleifion, mae'n dewis yr rhai gwan. Mae'n dewis yr rhai gwan yna, mae Paul yn sôn amdano nhw'n Corinthiaid, rhai gwan mwyn i'w gryfder gael ei wneud yn amlwg ynddyn nhw a trwyddyn nhw. A felly, i ni'n gallu gogoneddu Duw ei fod yn defnyddio pobl gwan fel chi a fi. Alla i'n sicr dystio hynny fy hunan. Dwi ddim yma heddiw yn pregethu i chi oherwydd fod gen i rhywbeth arbennig. Dwi yma trwy ras. Dwi yma oherwydd fod yr arglwydd wedi fy achub i a wedi fy ngalw fi i waith penodol. A fod e wedi fy arfogi a rhoi'r cyfan sydd ei angen arno i wneud y gwaith yna. A mae'n bwysig yn bod ni'n gweld hynny, nid yn unig yng nghyd-destun bod e'n galw ni i ryw waith, ond hyd yn oed o ran ein achubiaeth ni. Mae'n achub trwy ras. Felly eich bod chi'n meddwl bore mawr wrando, dwi ddim digon da. Dwi ddim yn rhywun bydde Duw eisiau wrth natur. A chi'n gwybod beth? Dwi ddim am ddadlau gyda chi am hynny. Falle fod hynny'n wir. Bod chi yn edrych ar eich hunan a bod e'n wir amdano ni. Dyn ni ddim yn ddigon da. Ni ddim yn bobl sydd â rhywbeth i'w gynnig i ddiw. Ond mae wedi trefnu ffordd i ein glanhau ni. A hefyd ein defnyddio ni ar gogoniant i'w enw. Sdim ots le i chi arni nawr. Beth sy'n neud gwahaniaeth yw pan eich chi'n mynd i dderbyn y cynnig i ddod at Iesu ac i gael eich newid, eich traws newid gan yr arglwydd Iesu. Ac felly mae'r gwahoddiad i ddod at yr arglwydd fel mae Abram yn derbyn yr alwad ac yn cael ei newid trwy'r alwad yma. Byddwn ni'n gweld hynny mewn munud. A ni'n gweld sut mae Duw yn delio gyda Abram yn y darn yma. Mae y peth cyntaf mae Duw yn ei wneud yw mae'n ei alw fe. Mae'n galw Abram, mae'n alwad. A mae'n bwysig bod ni'n gweld fod e'n ei alw fe mas o un lle ac i le arall. Ac yn ystod hynny fod e hefyd yn mynd i fendiffio Abram a gwneud enw Abram yn fawr, mae'n dweud. Mawrygu ei enw fe. A cyn edrych ar yr alwad ei hunan, dwi eisiau pwyntio mas mae Duw sydd yn galw. Duw yw'r un sydd yn galw Abram, nid Abram sydd rhywsut yn darganfod Duw ac yn troi at Duw, ond Duw sydd yn dod ac yn amlygu ei hunan i Abram. A mae hwnna'n bwysig i ni sylweddoli, mae dyna sut mae Duw yn gweithio. Fe yw'r un sydd yn gwneud ei hunan yn hysbys i ni, nid ni sy'n ffindo fe. A mae hynny yn hyfryd. Ni'n gwybod felly fod Duw yn un sydd yn dymuno i ni ei adnabod e, yn dymuno i ni gael perthynas gyda fe. Mae e'n Dduw perthynol. Mae e'n Dduw sydd yn dymuno i chi a fi fod mewn perthynas gydag e. Mae'n cwestiwn felly i ofyn yn dos e, ydy hynny'n wir amdano chi a fi? Ydy e'n wir eich bod chi mewn perthynas gyda'r arglwydd? Ydych chi'n ei adnabod e drostoch chi'ch hunan?
Mae'n dymuno i ni ei adnabod ei addoli fe, ei ogoneddu fe. Ydych chi yn ei adnabod ei addoli fe, a'i ogoneddu fe te. A pan chi'n meddwl am y peth, mae braint Abram yn anferth fan hyn. Mae Duw yn siarad gyda fe, nid oherwydd pwy yw ond trwy ras. A mae'n siŵr fod Abram yn gofyn y cwestiwn, wel pam fi? Dim byd yn arbennig amdano. Waw, mae Duw wedi siarad gyda fi, Duw y creawdwr, Duw sydd yn frenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi, yn siarad gyda fi ac eisiau fy ngalw, fi, eisiau fy nefnyddio fi. A chi'n meddwl, waw, dyna fraint i Abram. Ond chi'n gwybod mae'r fraint yr un mor rhyfeddol i chi a fi. Waw, mae'r creawdwr eisiau fy adnabod i. Mae'r creawdwr eisiau siarad gyda fi. Mae eisiau fy ngalw i'w ddilyn i fyw iddo fe, i fyw mewn i fuddod iddo fe. Na rhyfeddol yw hynny. Ydych chi'n sylweddoli'r fraint sydd ganddo chi Gristion bore yma os ych chi yn dilyn Iesu Grist. Diolchwch iddo fe am y fath fraint. A felly ni'n mynd i edrych ar 2 ragwedd o'r alwad yma. Yr agwedd gyntaf yw'r peth cyntaf ni'n darllen, yr alwad i adael. Dyna'r pwynt cyntaf. Mae Duw yn dweud, y peth cyntaf mae'n dweud yw dos o'th wlad, neu cer, byddwn ni'n dweud falle yn y de. Dos o'th wlad, cer mas o'r wlad yma. Dwi ddim eisiau ti aros fan hyn mwyach. A mae Duw yn galw Abraham i adael popeth mae'n ei adnabod, popeth mae'n gyfforddus gyda gef, popeth sy'n ddiogel iddo fe, popeth sy'n falle'n gysurus, ac hyd yn oed yr hyn bydde fe'n ei etifeddu yn y pen draw. Mae'n gofyn rhywbeth mawr nag yw e. Mae hwnna'n dipyn o aberth i adael popeth chi'n ei nabod a dilyn Duw. Dilyn Duw i'r dirgel hefyd, a byddwn ni'n gweld hynny mewn munud. A mae hynny'n dysgu rhywbeth pwysig i ni nag yw e. Dyw ein cysur ni, dyw ein diogelwch ni ddim i fod yn y lle i ni yn ddi-nawr. Mae Duw yn ein galw ni mas o ein natur ni nawr. Chi'n gwybod, gallwn ni fod yn gyfforddus yn ein pechod ni. Gallwn ni fod yn gyfforddus yn ein natur ni nawr. Falle bod e'n teimlo ddiogel i ni, falle bod e'n teimlo'n gysurus i ni. Ond nid fyna mae Duw am i ni fod, a nid dyna lle chi wedi cael eich creu i fod. Bwysig bod ni'n gallu gweld hynny. Doedd Duw ddim eisiau fod Abram yn aros yng nghanol yr eilyn addoliaeth yna, yng nghanol y drygioni yna. Le oedd cynt yn Haran. Mae e'n dymuno tynnu ni mas o fyna a'n gosod ni mewn gwlad lle gawn ni breswylio gyda Duw. A dyna sydd yn hyfryd wrth gwrs am yr Efengil, yw fod yr arglwydd yn ein galw ni mas o'n pechod, am fod e ddim yn dda i ni, dyw e ddim yn iach i ni, dyw e ddim yn llesol i ni. Ydych chi'n gweld hynny te, bod Duw yn ein galw ni mas o'n hen fywyd i fywyd newydd. A mae eisiau'n galw ni i ddiogelwch yng Nghrist wrth gwrs. Dyna lle mae e am i ni fod, yn Iesu, wedi'n plannu fel petai neu'n grafftio i'r wir winwydden yna, ein bod ni'n ddiogel yn Iesu Grist. A felly, dyna'r unig le i fod yn ddiogel a wir, yn gysurus ac yn gyfforddus i gael bodlonrwydd go iawn yw yng Nghrist Iesu. Ond mwyn profi hynny, oedd rhaid fod e'n gadael, allwch chi ddim cael y ddau. Wel, ydych chi'n sylweddoli hynny? Allwch chi ddim byw yn eich pechod a byw i Iesu. Mae'n un neu'r llall, mae rhaid dewis. Ydych chi wedi gweld hynny drostwch chi eich hunain. Ac yna ni'n gweld fod e wedi gadael yr etifeddiaeth oedd ar gael iddo fe ac o'i flaen e. Os bydde fe wedi aros yna, fe fydde'n eiddo'r tir, fe fydde'n eiddo'r cyfan oedd yna. Ond wrth gwrs oedd e'n gadael yr etifeddiaeth yna ar ôl, mwyn derbyn etifeddiaeth newydd. A mae'r etifeddiaeth newydd yma'n gymaint gwell. Y wlad oedd gan yr arglwydd ar ei gyfer e. O tybed, beth i ni'n buddsoddi ynddo? Yr hyn sydd yn eiddo i'r hen fywyd yn gnawdol, neu'r hyn sy'n eiddo i'r bywyd newydd yng Nghrist Iesu. Oherwydd mae'r etifeddiaeth yna'n rhagori ar bob peth gall y byd ei gynnig i ni. A felly ni'n gweld yn achos Abram fod Duw yn ein galw ni o'r hen ffordd o fyw i fywyd yng Nghrist Iesu. A ni'n gweld ei ffydd e. Mae'n gofyn mae'n gorfodi Abram i fentro mewn ffydd.
oherwydd mae'n gorfod gadael yr hyn mae'n ei adnabod, mae'n gwybod, ac mentro i'r hyn dyw e ddim yn ei adnabod, a ddim yn gwybod. Dyw e ddim yn gwybod beth ddaw. Dyw e ddim yn gwybod ble mae'r arglwydd yn ei arwain e. Y cwbl mae'n gwybod yw fod yr arglwydd gyda ge. Ond chi'n gwybod mae hynny'n ddigon i ni, i wybod bod ni'n mynd gyda Duw. Dyna sydd mewn gwirionedd yn allweddol yn y darn yma. Oedd e'n costio i Abram, ond oedd e'n gwybod, dim ond i fi fynd gyda Duw. Mae Duw yn dda, ac felly bydd Duw gyda fi ac yn fy mendithio i. Ac yna'r ail agwedd o'r alwad yma te, yr alwad i fynd i rhywle arall. A dyma'r darn sydd wir yn anodd yn dyfe. Nid yn gymaint y daith, ond fod e ddim yn gwybod y manylion, lle mae e'n mynd. Mae'n dweud bod e'n mynd i alw Abram, mae'n galw Abram i'r wlad a ddangosaf i ti. Mi fyddai yn dangos i ti'r wlad, ond mae rhaid i ti fynd gyda fi mwyn i ti weld y wlad yna. Ac os byddwn ni'n dweud wrthych chi reit ar ddiwedd yr oedfa, dwi am i chi bacio'ch bagiau a heno byddai'n mynd â chi ar wyliau. Byddai'n mynd â chi ar wyliau i Seland Newydd falle, yn y llefydd lle mae'r lockdown wedi dod i ben. Fi'n siŵr y byddech chi wrth eich bodd yn edrych ymlaen yn aros wrth y drws i fi mwyn gallu mynd ar wyliau i rhywle mor hyfryd. Ond os byddwn ni'n dweud wrthych chi, paciwch eich bagiau, dwi am fynd â chi ar wyliau, ond mae e'n surprise, dwi'n eitha siŵr y byddech chi'n oedi rhywfaint. Yn enwedig yn ein dydd ni nawr. Fi'n siŵr y byddech chi'n gofyn y cwestiwn, wel le ar y ddeiar las mae Aaron yn dymuno i ni fynd? Gobeithio fod e ddim wedi cael rhyw docynnau rhad iawn i Wuhan neu rhywle fel yna. A mae'n siŵr bod chi'n dechrau ystyried, wel gallai fe fod yn rhywle gwaith na lle i ni nawr, yn lle llai diogel ac yn y blaen. Dwi'n siŵr eich bod chi'n deall y pwynt. Mae'n mentro i rhywle dyw e ddim yn gwybod beth bydd e fel. Ond yw e'n mynd i rhagori? Yw e'n mynd i rhagori ar y lle mae e'n barod, y lle presennol yma? Ond mae'n beth gwahanol nag yw e, i fyddhau heb wybod o gwbl. Mae'n un peth i fyddhau pan chi'n gwybod lle chi'n mynd. A fod e'n mynd i fod yn well. Mae'n costio pryd hynny. Ond mae'n rhywbeth mwy i fyddhau heb wybod unrhyw beth. Ac felly sut allwn ni ymddiried? Sut allwn ni ymddiried mewn Duw sydd yn ein galw ni i adael yr hen fywyd i fywyd newydd, heb wybod yn union beth fydd yn digwydd i ni? Wel, oherwydd ein bod ni yn adnabod yr un sydd yn ein galw ni. Dyn ni ddim yn gadael oherwydd lle mae Duw yn ein galw ni i fynd, i ni'n gadael ac yn ifydd oherwydd mae Duw sydd yn galw, am ein bod ni'n ei adnabod e. Os fydde fy ngwraig i yn yng ngalw fi ac yn dweud, dwi wedi trefnu gwyliau surprise i ti. Mae rhaid i ti ymddiried yn ddau, a dwi am i ti i fynd i'r lle yma am ychydig wythnosau. Byddwn ni'n ymddiried yn hi oherwydd mae hi sydd wedi trefnu fe. Oherwydd fod fi'n gwybod, gobeithio, ei bod hi yn fy ngharu ac yn eisiau'r gorau drostau. Ond os bydde rhywun diarth yn dod ac yn cynnig tocynnau i fi fynd ar wyliau, byddwn ni'n sicr ar hyn o bryd yn dweud dim diolch. Dwi ddim yn gwybod lle wyt ti'n mynd i'n halau beth yw dy fwriadau di a beth yw dy gymhellion di. Ond wrth i ni edrych ar Dduw, i ni'n gweld fod Duw a chymhellion da, fod Duw a natur dda, fod Duw yn berffaith, a fod Duw yn dymuno pethau da i Abram fel ni'n gweld ar y dechrau. Mae'n dymuno ei fendithio fe, mae'n dymuno i wneud yn genedl fawr. Mae Duw eisiau'r gorau dros Abram a drosto ni. A dyna pam i ni'n mynd, dyna pam i ni'n ei fyddhau, oherwydd mae Duw sydd yn ein galw ni. A mae hynny mor bwysig, gofio bod Duw yn ein caru ni, fod Duw yn berffaith, ac felly fod ei ffyrdd e, ei ewyllus e, ei bwrpasau fe hefyd yn berffaith ac ein lles ni. A felly gallwn ni ymddiried, gallwn ni fod yn ffyddlon, gallwn ni fynd. A mae'r un peth, wrth gwrs, sydd yn wir am Abram, yn wir i ni, gallwn ni fynd. Ac wrth i ni edrych yn ôl, mi fyddwn ni'n gweld daioni Duw. Wrth i ni edrych yn ôl ar ein bywyd, byddwn ni'n gweld mor dda, mor ffyddlon mae Duw wedi bod tuag ato ni. Falle bod chi'n gallu gwneud hynny
nawr wrth i chi edrych yn ôl eich bod chi wedi derbyn rhyw alwad gan Dduw a bod chi ddim yn deall bod chi ddim yn gwybod pam yn eich galw chi i'r fan honno neu i'r math yna o fywyd, ond eto mae wedi'ch bendithio chi, mae wedi'ch cadw chi, mae wedi'ch defnyddio chi. Tybed ble fyddech chi'n hoffi bod? Ble yw'r lle fyddech chi'n ble yw'r paradwys i chi ar y ddaear ar hyn o bryd? Falle'r Bahamas, falle Hawaii, le fyddech chi'n hoffi bod os fyddech chi'n cael dewis unrhyw le chi moyn? Wel, i'r Cristion, y lle i fod yw yng Nghrist. Y lle i fod yw gyda Duw, trwy Iesu Grist, yn byw mewn cymundeb gyda Duw. A beth sy'n hyfryd am hynny yw yn bod ni'n gallu gwybod, wel sy'n lle i ni ar y ddaear, beth mae'n bywyd ni fel, pwy mae'r anodd neu hawdd yw ar y pryd, os i ni gyda Duw, mae popeth yn iawn. Le i ni fod. Dyna yw y lle i ni fod. Heb gondemniad, yn rhydd i fyw i'r arglwydd Iesu. Yn cael byw bywyd fel mae Duw wedi ei fwriadu ar ein cyfer ni. A felly dyna sydd yn bwysig. A dyna fi'n credu ni'n gweld gyda Abram. Chi'n gweld, does dim ots wir le mae Abram yn mynd ar y ddaear, a oedd e'n treulio ei fywyd yn dod yn teithio fel dieithrin drwy y wlad yma oedd ei ddisgynyddio yn mynd i dderbyn. Ond eto, oedd e'n fodlon. Oedd e'n fodlon. Pam oherwydd fod e'n cael cyfarfod ar arglwydd ac yn cael addoli yr arglwydd. Oedd e'n byw bywyd gyda Duw. A mae bywyd gyda Duw yn gymaint gwell yn fywyd ar ei orau i'w gymharu gyda bywyd heb Dduw, heb obaith yn y byd. A dyna fi'n credu ni'n gweld ymywyd Abram. I fod e'n gallu profi bywyd ar ei orau, profi bywyd o fendith, am fod e'n profi bywyd yng nghwmni Duw, yn rhodio gyda Duw. A mae e'n profi cymaint o fendithio, nag yw e. Os edrychwn ni ar yr hanes yn Genesis 12 am eiliad, trowch at eich Beible, mae e'n cael mynd, mae'n cael gwybod lle fydd y wlad yma, gwlad y Cananeaid, a bydd e'n derbyn, a bydd ei ddisgynyddion e'n derbyn. A beth mae'n ei, mae'n addoli Duw, mae'n gosod allor, mae'n adeiladu allor, parhaol fyna mwyn addoli'r arglwydd. Fod mewn pabell, oedd wrthi yn addoli yr arglwydd. Oedd wrthi'n clywed llais yr arglwydd ac yn cael moli yr arglwydd. O does dim byd gwell i'w gael. Byddech chi'n meddwl fod e'n fed up. Chi rioed wedi trial adeiladu pabell, mae'n un o pethau fi'n cysau gwneud, mae'n cymryd oriau. A oedd e'n byw bywyd yn adeiladu pebyll. Ac eto, oedd e'n cael adeiladu pebyll lle oedd yr arglwydd yn presennoli ei hunan, yn tabernaclu. Wel, yw yr arglwydd yn tabernaclu yno chi? Ydych chi'n babell i'r arglwydd? Ydy yn eich arwain chi drwy fywyd nawr, oherwydd nid fan hyn yw cartre y Cristion. Yn y trydydd rhan o'r alwad yma. Mae'n alwad i enw Abram gael ei fawrygu. Mae'n dweud bod e nid yn unig yn rhoi tir a bendithion i Abram, ond bod e'n mynd i wneud enw Abram yn enw mawr. A mae hynny'n newid Abram ei hun wrth gwrs, bod e nawr yn dod yn un fydd yn dod yn fendith i bobl eraill. Nid bod e'n felltith i rai, ond bod e'n fendith i bobl. Bod e'n cael effaith ar y rhai sydd o'i gwmpas e. O'n i'n meddwl am hyn wrth baratoi, chi'n cofio hanes Sycheis. Un o'r pethau sy'n digwydd yw fod Iesu Grist ei hun yn dweud fod Sycheis, nawr i fod e wedi dod i weld, i gredu yn yr arglwydd, yn fab i Abram. A fod dychmygwch hynny bod bydde Abraham byth yn meddwl fod yr arglwydd Iesu ei hun, Duw ei hun yn dweud fod rhywun yn fab i Abram, yn fab yr addewid yna, i gyd trwy ras wrth gwrs, nid oherwydd fod Abram yn arbennig, ond dychmygwch mor fawr yw ei enw fe nawr, oherwydd y gwaith mae Duw wedi gwneud yn ei fywyd e. Mae'n atgoffa ni fod Duw yn gallu gwneud pethau mawr trwy ei bobl, trwy y rhai sy'n fodlon bod yn ifydd.
Hyd yn oed pan ni'n methu ambell tro, byddwn ni'n gweld hynny mewn eiliad. Mae'n gallu'n gwneud ni, ni'n gallu gwneud pethau mawr yno ni a trwyddo ni. Nid gogoniant a mawl a sylw i ni, ond gogoniant iddo fe wrth gwrs. Mae'n bwysig bod ni'n gweld os dim byd arbennig am Abram, Duw sydd yn heiddi y clod. Ond un peth i ni yn gweld am Abram yw fod yn mynd. Mae e'n ifydd, mae e'n fodlon ymddiried yn niw. Mae e'n mynd heb oedi mewn gwirionedd. Ond fel ni wedi gweld yn barod, nid y lle mae Duw yn galw Abram iddo fe sy'n bwysig, ond cael adnabod Duw a'r fraint o dderbyn y cyfan fydd yn dod iddo fe. Mae'n dod yn sgil a ddewidion Duw. Chi'n edrych ar beth gath ei fwynhau gyda Duw, cymdeithas gyda Duw, Duw yn amlygu hynny iddo fe, Duw yn siarad gyda fe, ac Abraham wedyn yn cael addoli yr arglwydd. Wel, dwi am orffen trwy sôn te am y ffaith fod I fuddod yn anodd. Dyw ei fuddod ddim yn hawdd, ond mae Duw yn cadw ei addewidion. Yn gyntaf, os chi'n cymharu Abram gyda rhywun fel Moses, mae Abram yn edrych yn dda. Os chi'n cofio hanes Moses yn cael ei alw, mae'n cael ei alw I fynd nôl i'r Aifft, I siarad gyda Pharo, I ddweud wrth y fe ryddhau pobl Dduw. Ond mae'n llawn esgusodion, mae'n dweud, pwy ydw I fynd nôl a pam fi? A wedyn, dwi ddim yn siaradwr cyhoeddus da iawn chwaith, felly yw e'n well I ti anfon rhywun arall. Ac fod e'n llawn esgusodion, mae Duw yn trefnu ffordd iddo fe gael mynd a fod Aaron yn mynd gydag e. Ond eto ni'n gweld diffyg ffydd Moses yn fyna, fod e ddim yn fodlon I fyddhau a mynd yn syth oherwydd fod Duw yn galw. Ond mae Abram yn wahanol nag yw e, mae e'n mynd yn syth, mae e'n dweud, mae e'n gadael y cyfan ac yn mynd. A fallech bod chi'n meddwl, mae Abram yn wahanol te, mae e'n yn ddilynwr o safon, mae e wir yn un sydd â ffydd da. Ond beth ni'n gweld yn ddigon buan, fel swn ni'n ail hanner y darn, yw fod Abram hefyd yn llithro, yn ddiffygiol mewn ffydd. A beth ni'n darllen, neu atgoffa chi o'r hanes, ond edrychwch ar eich Beibl, yw fod Abram yn mynd o'r Negef i'r Aifft oherwydd fod newyn yn ardal y Negef. Mae'n mynd i'r Aifft ac wrth iddyn nhw gyrraedd yr Aifft, mae'n dechrau poeni. Maen nhw'n mynd I edrych arno ti Sarai, I wraig e, a maen nhw'n mynd I feddwl dy fod ti yn bert iawn. A maen nhw'n mynd I fy lladd I mwyn dy gael di yn wraig iddyn nhw. A felly mae'n poeni, mae'n dechrau meddwl beth yle fe wneud. A'r syniad sydd gyda fe, nawn ni ddweud dy fod ti'n chwaer I fi. Nawn ni dalw di'n chwaer I fi, a felly bydden nhw'n fy nghadw fi o gwmpas ac yn gofalu amdano I. A dyma'r broblem gyda hyn I gyd. Mae Duw wedi rhoi addewid I Abram. Bod e'n mynd I wfendithio fe. Bod e'n mynd I etifeddu gwlad. Fod e'n mynd I fod yn enw mawr. Ac felly pam ar y ddeiar las mae Abram yn poeni am Pharo. Pam mae e'n poeni y bydde rhywun yn ei laddau pan mae Duw wedi rhoi addewid clir iddo fe. Mae wedi rhoi galwad a wedi rhoi addewid. Does dim angen poeni dim. Ond eto, mae e'n credu fod rhaid iddo fe gymryd materion yn ei ddwylo ei hunan a sorto pethau mas ei hunan. Yn fan hyn ni'n gweld, mae Abram yn bechadur, mae Abram yn ddiffygiol mewn ffydd. Dyw e ddim yn derbyn gair Duw fel mae e wedi clywed gair Duw a wedi derbyn yr ddewid yma. Mae e'n cymryd materion a delio gyda nhw yn ei ffordd ei hunan. A dwi'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni ddim wedi bod yn sefyllfa llythrenol Abram. Bod na neb ohono ni wedi gorfod smalio fod ein graig ni yn chwaer I ni. Ond eto, falle'n bod ni wedi bod mewn sefyllfa anodd a wedi gorfod gwneud y penderfyniad yna, dwi'n mynd I ymddiried yn addewid Duw, neu dwi'n mynd I gymryd materion I fy nwylo fy hun. A dyna lle mae'n mynd yn anodd I ni'n gweld falle diffyg ffydd yn ein bywyd ein hunan. Ond yr her I ni fan hyn, a'r anogaeth I ni fan hyn, yw cofio gallwn ni ymddiried yn niw, rhoi ein ffydd yn niw, nid oherwydd pwy ydy ni,
Nid oherwydd bod ni'n llawn ffydd, ond bod ni'n dda yn rhoi ein ffydd yn yr arglwydd, ond oherwydd pwy yw'r arglwydd. Oherwydd i fod yn un, fel i ni'n gweld, sydd yn cadw ei air. A beth sy'n rhyfeddol yw fod e'n cadw ei air fod Abram a Sarai wedi gadael Duw i lawr. Os edrychwch chi ymlaen yn yr hanes, beth ni'n gweld yw fod Duw yn cadw Abram a Sarai. Ei bod nhw wedi pechu, gallai Pharaon rhwydd iawn wedi troi rownd a'i lladd nhw. Ond oherwydd y ffordd mae Duw yn anfon plai, mae e'n ofn Duw. Mae e'n ofn Pharaon sydyn. A'r peth ola mae moyn yw ymwneud gyda Abram a'i ddew Ac yn sydyn mae'n dweud, ewch o yma, ewch o ddi yma. I ni ddim eisiau unrhyw beth i wneud â chi. Mae Duw yn ei warchod Oherwydd fod Duw wedi gwneud addewid. Mae e'n mynd i'w fendithio. Mae e'n mynd i'w gadw fe. A dyna sydd yn rhyfeddol am ein Duw ni. Os yw wedi gaddo, mi fydd e'n cyflawni. Os yw a phwrpas a wedi cyfamodi gyda ni, mi fydd e'n cadw ei air. Ein bod ni'n aml yn mynd i fod yn ddiffygiol mewn ffydd a'i adael ei lawr. Falle eich bod chi'n meddwl eich bod chi wedi gadael Duw lawr i'r fath raddau fod e ddim eisiau unrhyw beth i'w wneud â chi rhagor. Nonsens. Dyw e ddim yn wir. Peiwch credu geiriau Satan yn eich pennau chi. Mae Duw yn mynd i gadw ei addewid. Ac felly os yw wedi gaddo, y bydd yn eich glanhau chi o bob anghyfiawnder am ei fod e'n ffyddlon ac yn wir, mi fydd e'n gwneud hynny. Os ych chi wedi derbyn yr arglwydd Iesu. A mae'n gaddo sawl tro yn y gair addewidion gwahanol fel y clywson ni gyda Sam wythnos diwetha. A mae'n bwysig iawn ein bod ni yn tynnu ar linynau addewidion Duw, ein bod ni yn eu cymryd nhw ac yn eu perchnogi nhw. Mae Duw wedi rhoi nhw i ni, ydyn ni'n eu ceisio nhw. Ydyn ni'n atgoffa'n hyn yn ohonyn nhw. Ydyn ni yn ymwybodol o addewidion Duw. Mae Duw yn gaddo cymaint o bethau yn ei air i ni. Ydych chi'n ymwybodol ohonyn nhw? Chwiliwch y gair a pwyswch arnyn nhw wedyn, oherwydd bydd yn help i ni, yn ein ffydd ni, wrth i ni bwyso ar yr arglwydd ac ymddiried, ein bod ni'n gwybod, wel, mae wedi gaddo hyn i ni'n barod. Os nag ni'n gwybod am y pethau yma, sut allwn ni ymddiried ynddo fe amdanyn nhw. Ac yn ola iawn, yn fyr iawn, jyst eisiau sôn ar y diwedd, bod y stori yma ddim ynglyn â chartre deiarol. Mae'n bwysig wrth i ni ddarllen hanes Abram bod ni ddim yn anghofio fod y cyfan ddim ynglyn â bod ar y ddeiar yng Nghanan. Yn aml iawn, ni'n gallu meddwl i ni'n hun, mae popeth ynglyn â Canan, y ganan ddeiarol yma. Gwlad yr addewid, yr hyn oedd e'n edrych ymlaen tuag ato. Ond y reality yw mae nid paradwys ddeiarol oedd gan Dduw ar gyfer Abram, a nid dyna trwy ffydd oedd e'n edrych ymlaen ato, mae'r gair yn dweud wrthon ni. Os edrychwch chi ar Hebraeaid 11, os drowch chi i Hebraeaid 11, newn ni ddarllen yr adnodau yma. Mae'n dod o Hebraeaid 11, adnodau 8 i 16. Dyma mae'r gair yn ei ddweud. Trwy ffydd yr ufuddhaodd Abram i'r alwad i fynd allan i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac fe aeth allan heb wybod i ble roedd yn mynd. Trwy ffydd yr ymfudodd i wlad yr addewid fel i wlad estron, a thrigodd mewn pebyll fel y gwnaeth Isaac a Jacob cyd etifeddion yr un addewid, oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfeini, a Duw yn bensair ac yn adeiladydd iddi. Trwy ffydd a Sara hithau yn ddiffrwyth y cafodd nerth i gynhedlu plentyn, cymaint ei oedran, am iddo gyfrif yn ffyddlon yr hwn oedd wedi addo. Chi'n sylwi fyna bod e'n cyfri yn ffyddlon yr un oedd wedi addo y cyfan iddo fe. Duw wrth gwrs. Am hynny, felly, un dyn, a hwnnw cystal â bod yn farw. Pwy oedd e? Dim byd. Fe gododd ddisgynyddion fel ser y nef o ran ei nifer, ac fel tywod dirifedi glân y môr. Mewn ffydd y bu farw rhai hyn
oll, heb fod wedi derbyn yr hyn a ddawyd, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell. A chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddent ar y ddaear. A mae rhai sy'n llefaru fel hyn yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio mamlad. Ac yn wir, pe buasent wedi dal I feddwl am y wlad yr oeddent wedi mynd allan ohoni, buasent wedi cael cyfle I ddychwelyd iddi. Ond y gwir yw ei bod yn deheu am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar ddew gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw yn ddew iddynt, oherwydd y mae wedi paratoi dinas iddynt. A beth mae yr awdur at yr Hebraeaid yn dweud fyna yw ei fod Abram a'r cewri eraill trwy ffydd wedi dod I ddeall mae nid paradwys ar y ddaear, mae Duw wedi ei baratoi iddyn nhw. Ond mewn gwirionedd ei bod nhw ar y ddaear yn teithio, yn ddieithriaid, yn aliens mae rhai pobl yn dweud mewn rhai llyfrau. A beth mae hynny'n dweud wrthon ni yw ein bod ni fel pobl ddim I ymgartrefu yn y byd yma. Ein bod ni ddim I edrych ar hanes Abram a digaloni fod wedi treulio ei fywyd fel dieithrin yn y wlad oedd I ddisgynyddion yn mynd I etifeddu, ond ein bod ni yn llawenhau oherwydd fod wedi dilyn yr arglwydd I baradwys yn y nefoedd. Y famlad yma mae'n sôn amdano yn y gair sydd yn wlad nefol, yn le perffaith. Oherwydd sdim ots pa fath o le ar y ddaear bydde Duw wedi arwain ato, bydde pechod dal yn effeithio arno fe, ac ar yr hyn sydd o'i gwmpas e. Wel, ydyn ni wedi sylweddoli fod y gwlad mae'r arglwydd yn ei baratoi I ni, wedi ei baratoi I ni, ac yn parhau I baratoi lle I ni, yn y nefoedd. Mae dyna yw ein cartre ni, a felly nid ein gwaith ni yw ceisio ffindio cartre ar y ddaear. Chi byth yn mynd I ffindio cartre ar y ddaear. Mae eich cartre chi Gristion yn y nefoedd. A dyma ddisgrifiad o'r cartre yna yn datguddiad 21. Yna gwelais nef newydd a ddaear newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddaear gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. A gwelais y ddinas sanctaidd Jerusalem newydd yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch wedi ei thecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddent hwy yn bobloedd iddo ef. A bydd Duw ei hun gyda hwy, yn ddiw iddynt. Fe sy'ch bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen, a mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Wel, dyna yw y cartre sydd gan yr arglwydd ar eich cyfer chi a fi. Dyna'r lle sydd heb ei feiddi gan bechod. A'r reality yw, ein bod ni wedi ein glanhau o bechod ac o anghyfiawnder os ni yng Nghrist Iesu, does dim condemniad arno ni, mae pechod yn parhau effeithio arno ni yn y byd yma. Mae effaith pechod arno ni yn ein cnawd yn dal I gwmpo I bechod wrth gwrs. A felly mae pechod yn dal yn broblem. Lle bynnag ewn ni, byddwn ni'n cael y bystau'n pechod ar y byd. Ond mae'r lle sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni yn le perffaith, yn baradwys go iawn, yn nefoedd a ddaear perffaith, heb unrhyw bechod ac effaith pechod. A dyna sydd yn aros am y Cristion. Dyna sydd yn aros I chi os I chi'n eiddo I Iesu Grist. Cael bod adre gyda Duw sydd o'n blaenau ni. Mae Duw yn ein harwain ni nawr. Mae Duw yn presennoli hynna'n gyda ni nawr. A dyna sydd yn bwysig gweld yw fod bywyd gyda Duw I Abram yn well na bywyd heb Dduw. Lle bynnag mae yn gorfod symud iddo a p'un mae'n gorfod byw mewn pebyll neu beidio. Mae bywyd mewn cymdeithas â Duw yn well na bywyd heb Dduw. Ond cofiwch hefyd yn y pen draw fod na le
mae'r arglwydd wedi baratoi i ni, fyddwn ni ddim mewn pebyll am byth. Os chi ddim yn teimlo fel bod chi'n perthyn i'r byd yma, ystyriwch hynny'n byth da. Mae hynny'n byth gwych, oherwydd nid fan hyn yw'r pen draw i chi a fi. Felly, ble mae eich cartre chi? Ydych chi'n ceisio sefydlu rhyw baradwys ar y ddeiar? Chi'n ceisio ffindio rhyw gartre fan hyn? Neu ydych chi'n byw trwy ffydd yn Nuw? A eich cartre chi yw teyrnas Dduw? A eich cartre chi yw bod gyda Duw, bod chi'n ddinesydd teyrnas nefoedd? Ac os nad ydych chi, pam ddim? Pam ddim derbyn y cynnig? Cofiwch, dyw Duw ddim yn eich dewis chi am fod ei meddwl eich bod chi'n arbennig. Chi cystal y bod yn farw fel Abram. Ond mae'n eich dewis chi trwy ras. Mae'n rhoi cynnig i chi ddod, prodio gyda ge yn y byd yma a cael cartrefi am dragwyddoldeb gyda ge yn y byd nesaf. A mae'n dewis pob un clod a gogoniant i'w enw fe. Amen. Wel, i ni nawr yn mynd i ymateb i'r hyn i ni wedi clywed, i ni'n mynd i weddio, ac yna i ni yn mynd i orffen trwy ganu emyn gyda'n gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am dy ras ac am dy gariad i ti ag ata ni. Ni'n diolch i ti dy fod ti yn dduw sydd yn ffyddlon, yn dduw sydd yn abol i'n achub ni. Ond eto ti'n gwahodd ni i ddod at ti yn onest ac yn agored ac i roi'n ffydd yn y ti. I roi'n hofne, yn gobeithio yn llwyr yn y ti. Ydyn ni'n gwybod y fod ti'n hollol sicr, yn hollol ddibynadwy oherwydd rwy ti'n dduw, rwy ti'n arglwydd sydd byth yn newid. Rwy ti'n un beth ddoe, heddiw ac am byth. Ac arglwydd ni'n gweddio wrth ni edrych ar dy ddiwydion di yn dair. Dyn ni'n gweddio ac yn ymddiried y bydde ti'n cyflawni'r addewidion hynny. Ni'n gweddio i ti fod gyda ni fel ti'n addo i ni fod. Y bydde ti. Arglwydd llenwa ni gyda'r ysbryd glân. Atgoffa ni o ddydd i ddydd pa mor sanctaidd wyt ti, pa mor anhygoel wyt ti, a sut ni'n gallu pwyso arnat ti drwy gydol pob peth yn mynd ymlaen. Ac arglwydd ni'n gweddio dros y sefyllfeydd sydd yn ein bywyd ni. Ni'n gweddio dros ni sydd yn sownd adre, a'r ni sydd yn gofyn mynd i gwaith. Arglwydd ni'n gweddio bydde ti yn closio at ni, yn atgoffa ni o dy ras, atgoffa ni sut wyt ti'n cynnal bob un ohono ni mhob sefyllfa. Arglwydd helpa ni i ymddiried yn y ti ac i gerdded yn y ffyrdd wyt ti'n arwain i fod, oherwydd dyna'r ffordd gorau i fod, dim ots beth mae'n edrych fel i'r byd. Arglwydd helpa ni i drystio yn y ti yn llwyr ac yn ymddiried y bydde ti'n gofalu ar ôl pob peth arall. Llenwa ni gyda'r ysbryd glân di'n gwyddio yn enw Iesu Grist. Amen. I ti dymuno'n fyw o Iesu da, ar lwybrau esmwyth oes dan heilwen ha, neu os dawr niwl i guddio'r wybren las, na dim homnau atal gwaith y ras. Os rhaid ymwadu dyr o ras i mi, rhaid cadw dim yn ôl oddi wrth
bod na swyn y byd. Dy atal Iesu da i lenwi'n ryd. Ni allafrodd i fel yr rhoddais dim, rwy'n gweld yng ngolau'r groes fy ngorau'n ddim, ond at y groes hynny deia fi. Im rhoi fy hunan i ddewyllus di. Hunan oll i ti o Iesu da, dyfod cwmwl ti neu heilwen ha, o fore oes hyd nes i'r cyfnos ddod. Braint o fyw, rhoim y braint o fyw, rhoim y braint o fyw, bob dydd clo. Wel, diolch i chi am ymuno gyda ni. Gobeithio fod wedi bod o fendith i chi, eich bod chi wedi clywed Duw yn siarad gyda chi. Os oes cwestiynau gyda chi, ynglyn â sut i ddod yn Gristion, sut i ddilyn Iesu, os oes ofnau gyda chi, plis cysylltwch gyda ni. Plis gwnewch ymdrech i wneud yn siŵr eich bod chi yn iawn gyda Duw a bod chi'n gwybod mae y nefoedd yw eich cartre chi. Pob bendith i chi, welwn i chi tro nesaf.